peb kwv tij Hmoob hab peb haiv neeg Hmoob kws ntseeg Yeshua nyob thoob plaws nplaj teb nuav. Zoo siab tau muaj lub sij hawm nuav tuaj lug tshaj tawm lossis qha txuj lug rua peb noog, lossis rua peb lug kawm, lug txhawb peb saib peb lub neej peb yuav pauv zoo moog rua tom ntej. Nub nua kuv yuav muab ib co lug uas Vaaj Lug Kub lug txhawb nqaa lossis lug qhuab ntuas txhawb rua peb haiv neeg Hmoob lossis peb cov kws tuab lug ntseeg Yeshua lawm, lossis tau lug txais Yeshua ua ntej lawm, es saib peb yuav paab peb haiv neeg Hmoob, txhawb peb haiv neeg Hmoob, kom peb haiv neeg Hmoob ua tau lub neej zoo tshaaj le kws peb tseem ua zoo le tam sim nuav. Tau ntau xyoo peb haiv neeg Hmoob tau tawm ntawm tej dlaab qhuas lossis tej ua neeb ua yaig. Tau muaj moo lug ntseeg Vaajtswv ntuj, tau lug ntseeg ua ib tug neeg zoo lossis ib tug neeg kws moog tshawj, yog ib qho koob moov kws Hmoob tau lug txais zoo kawg nkaus le. Tab sis tu sab yog qhov kws has tas txawm yog peb tau qhov koob moov, peb kuj tsi tau moog txug lub hauv paug hauv ntsig, es saib has tas qhov tseeb yog dab tsi tag tag, es qhov kws peb ntseeg tag tag muaj tshwm sim le caag, muaj pib khiv keeb le caag, muaj keeb kwm le caag. Tu sab qhov kws peb noog tej xwb fwb tom tej tau ua qha, es txhawb peb kawg nkaus le, tab sis thaum kawg keeb kwm sau, tes sau txawv le kws tus xwb fwb qha lossis txawv le tus xwb fwb txhawb lawm. Txawm yog le caag no los tej nuav yeej muaj tshwm sim tag raws le Vaaj Lug Kub has. Nub nua kuv xaav lug muab ib qho tseem ceeb lug txhawb nqaa lossis lug tsob qha rua peb lug kawm, peb haiv neeg Hmoob lug kawm lug xaav lug ntsuag, saib has tas qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav, qhov twg yog qhov kws muaj keeb kwm, qhov twg yog tshwm sim tag tag. Es zoo sab mej tau lug nov kuv tej lug, es thov kuv txhawb mej, yog zoo los mej khaws moog, yog tas tsi zoo no los tso nwg nyob nwg, tso lwm tug mam le khaws yog tas txhawb tau. Nub nua kuv muab nqai kws nyob rua tom Mathais tshooj 1 nqai 21, nwg has tas, nwg yuav yug ib tug tub, mas koj yuav tau tis nwg lub npe hu ua Yeshua, rua qhov nwg yuav tsawm nwg haiv tib neeg kuas lawv dim ntawm lawv kev txaus txim. Qhov nqai nuav yog ib qho kws txhawb sab hab zoo kawg nkaus. Vim le caag kuv has le has rua ntawm qhov nqai nuav? Vim le caag kuv muab qhov nqai nuav lug rua peb lug saib? Tau ntau xyoo peb hu has tas Vaajtswv tsi muaj npe, lossis peb has tas Vaajtswv tsi muaj npe. Tej lug nuav Vaaj Lug Kub yeej tsi tau has le ntawd no na. Vaaj Lug Kub yeej tsi tau keeb toom lossis qha has tas Vaajtswv tsi muaj npe no na. Tab sis Vaaj Lug Kub lossis Vaajtswv phau ntawv nwg tau has tas tuab neeg muab nwg lub npe npug lossis cov xwb fwb kws sau ntaub ntawv puab muab nwg lub npe zais. Tab sis Vaaj Lug Kub no mas nwg qha tas nwg xaav kuas nwg lub npe tshwm sim no na. Nwg xaav kuas nwg lub npe tuab neeg thoob plawg nplaj teb paub, nub sawv rua nub poob kuas tuab neeg paub nwg lub npe no na. Kuas Mauxes tas Mauxes paub, rua ntawm Adas hab Ivas tas los kuas paub, txug peb tas tam sim nuav kuas nwg paub no na. Vaajtswv lub npe tau raug tuab neeg muab lwv tau ntau lub xyoo lawm. Muaj ntau tshaaj le kws 1000 zag kws tuab neeg tau muab lub npe Tshu es muab replace lossis muab ib lub npe tom tej tom u lug ntsaws, vim has tas tuab neeg has tas lub npe dlawb huv dlhoob lawm tsi txob has. Tab sis qhov nuav yog qhov kws yuam kev vim has tas tuab neeg tsi mus nyeem Vaaj Lug Kub, tuab neeg tsi to taub lossis tsi paub. Yeej tseeb tag, yog yug tsi fwm lub npe, yug tsi qhuas lub npe tes yes, yug yeej raug txim, yeej raug teeb meem. Qhov nuav tsuas yog has txug has tas yog yug muab lub npe has ua dlov dlig xwb no na. Nws yeej has meej meej, tug kws muab nws lub npe tshuav lossis tug kws muab nws lub npe has ua dlov ua dlig, has tsi ntsaj tsi ntseeg tsi zoo, has khuj xa nas, tes yes, tug nuav raug txim no na. Tab sis nws tsi tau has tas mej tsi txob qhuas kuv lub npe no na. Tsi muaj ib qho nqai nyob Vaaj Lug Kub es nws yuav has tas mej tsi txob qhuas kuv lub npe no na. Tab sis nws xaav kuas thaum peb qhuas nwg, thaum peb zoo sab, thaum peb thov nwg, peb fwm nwg, thaum peb khu tuab neeg, peb khu mob khu nkeeg, ntab dlaab ntau yam ntau tsaav, kuas peb hu nwg lub npe no na, kuas peb tuav nwg lub npe kuas nwg paab peb no na, kuas peb qhuas nwg lub npe thaum peb zoo sab no na. Qhov nuav yog qhov kws peb has le hu tau lossis peb tseem nyog peb hu no na. Es nub nua peb zoo sab es peb tsi hu, peb tseem mus hu ib lub npe txawv hab. Nub nua peb zoo sab qhuas nwg tab sis peb tseem mus qhuas ib lub npe kws tsi yog nwg lub npe hab. Mej sim xaav na, tug kws tsim ntuj tsim teb pes zoo sab no na, nwg txuj lug has zoo zoo has meej meej, cov kws thuam nwg lub npe, nwg yeej yuav rau txim no na. Tab sis nwg tsi tau has tas mej hu kuv lub npe tes kuv yuav tsi nyam mej lossis kuv yuav tsi pub koj moov tshuaj mej no. Yog peb qhuas nwg lub npe no tes nwg zoo sab xwb, yog peb qhuas nwg lub npe tes nwg pub koj moov tshuaj peb xwb. Tab sis nub nua peb tau poob qaab lossis peb tsi muaj qhov tau taub txug tug Vaajtswv kws peb pe hawm no na, tu sab no na. Ntxiv moog tsua ntawm tug tsawm siav Yexus lub npe, yog ib lub npe kws zoo kawg nkaus, tab sis tu siab kws tuab neeg kuj muab tus tub lub npe npug. Tuab neeg muab leej txiv lub npe npug tag tes tuab neeg muab tus tub lub npe npug, kuas txuj kev dlim txim has le tsi lug tshwm tau haiv tuab neeg thoob plaws nplaj teb. Tab sis nub nua kuv hais tsua peb haiv neeg Moob, vim tas peb haiv neeg Moob yog ib haiv neeg kws tau lug ntseeg Vaajtswv tsi tau ntev nuav xwb, kuj tsi tau muaj ntawm 100 xyoo lossis ob peb puas xyoo le lwm paab lwm pawg kws peb haiv neeg Moob tau lug ntseeg Vaajtswv. Tab sis lub caij lub nyoog kws peb qhov kev txawj ntse kws peb haiv neeg Moob tau tuaj tsua lub teb chaws Amelikas nuav, yog ib qho kws koob moov kws peb tau lug kawm txawj kawm ntse. Tab sis tu siab tsua kev ntseeg nuav los txawm yog peb kawm txawj kawm ntse, tseem muaj tej tuab neeg kws tsi txaus sab tsua tej npe nuav kuj muab zais npug tsi pub qha tawm tsua peb haiv neeg Moob. Vim le caag? Txawm yog le caag no los qhov kws tuab neeg muab zais los lwm nub puab mam le teb tsua Yexus no na. Lwm nub puab mam le teb tsua tus Tswv has tas vim le caag puab muab lub npe npug no na. Nuav mam le nyob tsua ntawm tus tuab neeg kws npug hab nyob tsua tus Tswv kws txav txim. Tab sis nub nua kuv keeb toom lossis muab lub npe kws zoo tshaj plawg nuav lug keeb toom tshaj tawm tsua peb haiv neeg Moob, cov kws kuj tau lug ntseeg lub npe Yexus lossis cov kws tsi tau lug ntseeg, lossis cov kws tau lug ntseeg tab sis kuj tsi tau paub has tas tus Tswv lub npe yog hu Yexus tag tag. Peb Moob muab Yexus lub npe hu ua Yexus, tab sis peb Moob peb tau moog tshawb fawb has tas lub npe nuav tshwm sim qhov twg lug no na. Lub npe kws Yexus nuav tu sab no na haiv neeg Moob, tsi yog Moob lub npe tis no, tsi yog Moob tis no na. Moob yeej tsi paub kev txawj kev ntse, Moob tsuas moog khaws tom tej tom u lug ua puab teej puab tug vim puab tsi muaj tswv yim. Leej twg yog haiv tuab neeg kws lug qha kuas Moob has le paub kev ntseeg, mej sim xaav. kuv yuav tsis has ntau ntau. Cov kws paub cov kws to taub tsa nyag mam li xav nyag. Tiam sis kuv yuav tsis has ntau, kuv yuav tsis has tshaaj txug qhov nuav, tsa tug paub, tsa tug kws to taub es nwg npug tsa nwg mam xav nwg, es tsa nyag mam li xav nyag. Tab sis kuv tsuas keeb toom has tas lub npe Yexus tsis yog Moob tis no na, tsis yog Moob le no na. Yog lwm haiv tuab neeg tis rua Moob siv xwb no na. Tes mej mam le moog tshawb fawb mej, mej mam le xav mej lossis yog mej tsis to taub, mej mob sab los mej mam le thov mej. Tab sis kuv xav has txug lub npe Yexus vim tsaag lub npe Yexus nuav zoo ua luaj hab zoo tshaaj plawg. Peb xaav no na, kwv tij Moob, peb xaav no na, thaum tug tim tswv tshwm sim npau suav rua Yauxej, es nwg has kuas Yauxej muab tug tub lub npe hu tis Yexus. Peb xaav has tas tug tim tswv hu Yexus no los lossis hu Jesus no los? Es Maivliag hab Yauxej tsi paub lug Moob no ne lossis tsi paub lug Askiv no ne? Es tug tim tswv peb hu Jesus no na. Yauxej hab Maivliag yeej tsi paub lug Askiv, yeej tsi paub lug Meskas na, puab yog haiv neeg Jew no na. Puab yog haiv neeg Yehudas, haiv neeg Yixayees no na. Puab muaj lug haiv neeg Yixayees, puab muaj lug ntawd kws yog Yixayees no. Tug tswv yog haiv neeg Yixayees no na, caaj tseg kws lug ntawm Daviv kws yog haiv neeg Yixayees no na, kws yog haiv neeg Jew no na. Kuas peb to taub meej meej keeb kwm no na, has tas tug tswv yog leej twg no na. Tug tswv tsi yog Meskas no, tug tswv tsi yog Moob, tug tswv tsi yog tom tej tom u na, tug tswv yog haiv neeg Yixayees no na, yog haiv neeg Jew no na. Es peb paub npaum nuav ua tsaag peb tsi hu nwg lub npe kws yog hu Yexus no na? Vim le tsaag peb has le moog txhais tom tej tom u no na? Vim le tsaag peb has le hu lub npe kws peb tis tseg le peb lub sab nyam xwb no na? Qhov nuav kuv kuj tsi to taub tsi paub, tab sis mam le tso rua tug tuab neeg, nwg mam le teb rua Yexus nub hov no na. Tab sis lub npe kws zoo tshaaj plawg kws yog hu Yexus muaj keeb kwm, muaj pov thawj, muaj sau tsa, muaj sau tseg ib tam dhau ib tam. Tsuas yog tuab neeg kws tsi nyam, tuab neeg kws ntxub nwg has le muab nwg lub npe npug tsi pub kuas txuj kev dlim txim lug tshwv nplaj teb, tsi pub kuas txuj kev dlim txim lug kov tau rua peb haiv tuab neeg thoob plaws nplaj teb hab peb haiv neeg Moob. Lub npe Yexus nuav txhais tau le tsaag no na? Yog cov kws tub txawj ntse, cov kws kawm txawj ntse, xib fwb kawm txawj ntse, mej mam le moog tshav mej, mej yeej paub kawg lawm, mej yeej kawm tav 4 xyoo 8 xyoo mej yeej paub kawg, tsi yog tas mej tsi paub. Mej mam le xav mej, tab sis nub nua kuv qha, kuv moog tshawb fawb lossis kuv moog txhawb rua cov kws tsi to taub lossis cov tsi paub lossis cov kws tsi tau moog dleb lossis tsi tau pum dleb. Es kuv xav muab qhov moo zoo lossis qhov kws zoo tshaaj plawg no lug txhawb mej es saib pes paab tau mej no na. Lub npe Yexus nuav txhais tau has tas nwg yuav yawm sij no na, qhov action word no na, qhov hauj lwm no na, txhais tau le tsaag no na, txhais tau has tas nwg yuav yawm sij no na. Yawm sij no yog lug Hebrew no na, txhais tau has tas nwg yuav paab tsawm no na, yuav paab tsawm txuj sa lossis salvation no na, yog ntawm nwg lub npe no na. Yog ntawm nwg lub npe, kom peb to taub le nuav no. Lub npe nuav yog lub npe kws tseem ceeb kws yuav paab tau peb dlim no na, raws le kws nwg txuj lug nuav has, paab peb dlim ntawm peb tej kev txaug txim no na, kev txhum no na. For he will Yoshia no na. Lug Yoshia no yog lug Hebrew no, kom peb to taub cov kwv tij phooj ywg. Yoshia no txhais tau tas nwg yuav lug tsawm paab no na. Nwg yuav lug tsawm paab nwg haiv tuab neeg no na. Kom peb nkaag sab hab peb to taub tas lub npe nuav nwg tseem ceeb hab nwg muaj kuab, nwg muaj tshuaj zoo tshaaj plawg yog tas peb lug txais peb lug yuav no na. Es kom peb tsi txhob yuam kev, kom peb tsi txhob poob rua tej kev dlaag lossis peb tsi txhob yuam kev has tas tus tub los tsis muaj lub npe lossis hu tau lub npe tau twg los cas los nws yeej paub. Nws yeej paub no mas, nws yeej paub has tas thaum yus tsis paub es yus hu nws, nws yeej to taub, nws yeej paub. Tab sis hnub nua yog tas yus kawm es yus paub es yus hnov es yus saib keeb kwm es txhua yam txhua tsav yog muaj taag lawm, es yus tsis ntseeg, qhov nuav qha tau le caag no na? Qha tau le caag rua yug tus kheej kws yug has tas yug yog ib tug ntseeg no na? Yug pes ntseeg tag tag lawm. Hnub nua tsoom phooj ywg kwv tij Moob txhua leej txhua tug, kuv tsuas ceeb toom me me aiv le nuav, lwm zag mam le muab ntxiv. Thov kom peb coj tej lug nuav coj moog kawm coj moog xaav has tas saib pes muaj tseeb. Lub npe Yeshua nuav yog tawm lug qhov twg lug, tshwm sim qhov twg lug, pes muaj tseeb tag tag, pes muaj nyob keeb kwm. Qhov nuav yog ib qho kws kuv teb tsis tau rua mej no na. Qhov nuav yog ib qho kws mej tus kheej mej mam le moog tshawb mej, mej mam le moog tshav mej, mej mam le thov tag tag, mej mam le saib tag tag. Thaum ntawd lauj mej mam le paub no na, thaum hov mej mam le paub qhov tseeb no na. Nws yeej has tas tus khob qhov rooj yeej yuav qheb, tus kws has nws yeej yuav teb, tus kws moog tshav nws yeej yuav tshav kom tau, muaj tseeb tag tag no na tsoom phooj ywg. Es kuv tsaw mej moog tshav no, rua qhov yog tas kuv yuav has ntau npaum tsaag, ntau xuab moos, ntau thej xa nas no los yog tas mej tsis moog tshav rua mej tus kheej, mej yeej yuav tsis nkaag sab no na. Tab sis hnub nua kuv tsuas ceeb toom has tas lub npe nuav yog lub npe kws zoo tshaj plawg. Lub npe nuav yog lub npe kws tsawm sav le kws nwg qhov hauj lwm kws nwg tau has nyob rua 1 Mathais tshooj 21 nuav, nwg yuav yawm sij no na, nwg yuav tsawm nwg haiv tuab neeg no na. Es hnub nua peb lug ntseeg Vaajtswv, hnub nua peb lug tau ntseeg tus kws tseeb, peb tau ntseeg tuav phauj Vaaj Lug Kub nuav, ces peb kuj yog nwg haiv tuab neeg lawm no na. Kom peb to taub, peb tsis yog lwm haiv tuab neeg kws tsis ntseeg lawm. Hnub nua peb lug ntseeg phauj Vaaj Lug Kub nuav ces peb yog Vaajtswv haiv tuab neeg lawm no na. Es kuv tsaw peb haiv neeg Moob kws tau lug ntseeg lossis tau lug ntseeg Vaajtswv es tsis tau paub tus Tswv lub npe tseeb tseeb yog hu le caag, kuv tsaw mej lug moog tshawb, kuv tsaw mej lug moog noog, moog kawm, moog saib, es thov has tas saib lub npe twg yog lub npe tseeb, lub npe twg yog tag tag es qha kom yug paub es yug has le nkaag sab, vim has tas kev txav txim kev dlim txim yog ntawm lub npe no na. Tsoom kwv tij tsoom phooj ywg, yog has tas peb txaus sab rua tej npe tsuav xwb no ces thaum kawg peb yuav ntsib qhov tsuav. Tab sis yog peb tshawb qhov tseeb hab peb xaav tau qhov tseeb, hnub nua tsoom kwv tij phooj ywg, peb yuav ntsib qhov tseeb tag tag no na. Es thov kom tus Tswv Yeshua hlub peb txhua leej txhua tug thoob plaws nplaj teb nuav. Peb nyob rua ib lub sij hawm kws phem kawg nkaus, nyob rua ib lub sij hawm kws kev dlaag puv nkaus nplaj teb. Es hnub nua peb tsuas xaav nyob kuas muaj kev sib tso zoo, peb tsuas xaav nyob kuas muaj kev hum xeeb. Tab sis yog hnub nua peb tsis muaj tus Tswv Yeshua nyob huv peb lub neej no ces peb yeej tsis nyob hum xeeb lawm na, peb yeej tsis nyob kaaj sab no na. Es hnub nua kuv muab kuv cov lug tshaj tawm le nuav xwb. Es thov kom mej nyem Vaaj Lug Kub hab kawm, thov tus Ntsuj Plig qha mej kom mej moog tau rua ntawm qhov tseeb. Es kuv xaus kuv cov lug le nuav. Es zoo siab kws kuv tau has cov lug nuav. Txhawb, yog zoo los khaws, yog tas tsis zoo los tso tseg. Tsa lwm twg kws pum zoo khaws, es tsa nws ua nws teej nws tug txhawb rua nws lub neej kom zoo. Es thov kom peb haiv neeg Moob lug sib hlub sib paab sib txhawb, es lug tshav has tas qhov kev ntseeg nuav yog ib qho kws yuav txhawb tau paab tau yug lub neej kuas nyob kaaj sab lug.